Lasi neli ning arongpik pini abangke, pini ave abangke neliphan isi ahormu nangkele do. Lahelo jo. Ahormu abangke lalo, lake nangkepi abangphu si ne sitame alangli ning mepik abangsi neliphan nangpilo. Lasi neliphan nangchingthum mantha nang ahormu pusi nangpulo. Lasi alangli aphuthak kami chorokpiklo. Lasi alangli men nangchethanthe, phone nang-call lo, nang ahormu nangchingthum tha, lasi neli ta damlongle sitame hem asai dopik amat hedi, hem asai klemlonglo. Sitame labangso ahormu nangkangthum pidam aphan ta abangphu aphan tame neli choro ren-e, alangli N Rongpi alangliphan ta choro pajirlo. Alangli aphuthak kami arnam hedi me pidolonang, lapen labangso nangkepi abangphu aphan sitame alangli ning keme pen nangkepi apot alangli aphuthak sitame arnam hedi me pidolonang lapulo. Lasi non abang neli pidar-de pin pen labangso ahormu hekphit po ho. Nangkepi abang tame amen nangchetokdundedet jo, nang-order pidun abang sitame. Lapen dak kedo kopilone chine neli lapu lang phruiphrui ke Domasada packet ta nangne sitame kaliji bon. Si non neli hek po ho. Rat angno ningje hadi, ya tusan sita. Oho. Thik vet jo ahormu ke sitame la dorso dak ji bon. Jo la pom dak pe si nangde. Jo. La ke chitso vet kopine long chum ta nangne. Dak thak thot po de non ako. La dak ke. Ai, ai bung thupet pat palo. Oho, earphone. Eno kachekup apot le la ho. Lalo. Lasonsi neliphan nangkepi jo. Choro parpiklo nangkepi abang aphan ning arongpiklo. Lapuson ilitum Karbi hijan tame chinghon theklo tangte ansose ilitum edet alongri lapen ke ikhei tame chingthurji. Lake dak nangkekok dun ajin taklo. O lalo la, lason ajat nepel pu lake. La aphrang ke neli chinine ho. Laso ahormu neli ke headphone si ketintin, la mobile along la chutchokpo lapu eno si kachekup. Sitame hala neli jirpo ji bon la ho, ning mesen alangli nangphan nangnek ra lo la neli chinine ako ke eno si kachekup ko apot. Lalo jo, lake mane la YouTuber atum abang video kaselam atum ladak mobile along chutchokpo la, lam peningje-i apotlo. Labang choro parpiklo neli avelang lason ahormu. Tame neli ta labangso ahormu pen ajok non along along dam thap po lapen langroi bethe betha sitame lapen ahok sitame neli dam aling sitame cheponpo laso ahormu pen. Apar ke neli kaprek kaprek video kelang meme do pulo tangte neli nanglitum aphan paklang ponji. Lake choro parpiklo nangpi apot lapen akangthum pidam Rongpi sir aphan tame, N Rongpi aphan choro parpiklo. Lapen la dolang ho. Nalo ne ho ingbut hotel po. Ahormu abang mepikpiklo jo, aki-ik sip. Labang ke la, laso ahormu abang ke ladak lapu aphan bon ho rokon. Ladak lapu po. Ladak. Ladak lapu po. Oke. Lapu aphan lo labang ke. Ning arongpiklo, nangpi abangphu aphan sitame. Ladak lo phit titi hodi, abe beda naman hodi. Lapu nangpo jo. Ke labang ke mobile along chutchok ke. Apar ke, labang ke apar ke ase hadak pen ase tame mepikpo. Lapuson lo jo. O, neli mane aphrang aphrang la video upload sitame la ase pen kangko chetontedet titi. Laso apotsi la nangpilo bon. Choro parpiklo alangli aphuthak sitame. Lasi nanglitum tame alangliphan choro nangji. Lasi alangli nini thom aphi lo pulote alangli chethanji la. Lasi alangliphan neli dak screen along nanglitum aphan paklang ponpo lason nangkepi abangphu aphan. Lapen choro parpiklo alangliphan ansose suri suri. Hirjume alangli abang alang hirjume ta. Kardom, good night.